Sega ni sotavi na veika lelevu ena cakava na Turaga. Ia au kauti keda lesu ki na ka ga au tukuna tiko na naba 24. Tukuna tiko na Kalou na iVakatakila, wase e 19, the fourfold, hallelujah. Ka tukuna vaqo na iVola Tabu, tikina e 7, "Let us rejoice and be glad and give the glory to him, for the marriage of the Lamb has come and his bride has made herself ready." Vakasausautaka na Kalou. Sa oti na va na haleluya, sa ratou laurai na 24 na qase, va na ka bula. Kena ikavitu ni tikina sa tukuna kina o Joni ni sa caka na vakawati ni Lami. Ni raici au mai vakavinaka. Ka tukuna vaqo na tikina e 7, ni sa vakarautaka ga vakataki koya na nona isulu na yalewa. Tukuna na kena iVola Tabu vavalagi, kau sa wilika yani ya vei keda. E kaya tiko vaqo o koya, "Let us rejoice and be glad and give glory to him, for the marriage of the Lamb has come, and his bride, the church, made herself ready." Na yabaki qo ka na distract-taka kina na Kalou na system kece ni Setani. Dua na system ni Setani vakatotogani iko tiko mai na dua na gauna balavu. Vovoleka sara ga kina vinaka, takoso koya ki na system ya, me lasutaki iko tiko. Na vakarusa vakadua na system ya na Kalou. Na ka e vakarusa kina o koya, iko mo vakarautaka nomu bula, cula na yalewa ena cula ga vakataki koya na nona isulu, the church. Make herself ready. Na isulu na noda bula. Au a taura tiko na matai ni Siga Tabu. The pattern. God is a God of pattern. Tiko ga na pattern ni nona bula na Kalou. Sega rawa ni da na pretending. Meda pretend tu ni da sa lotu tiko. Au se lako mai cauravou, se au lako mai, au mai join vua na timi ni veivakalotutaki na Assemblies of God. Gauna 1978, 79. Ke mai yaco tale e dua na tawase na Assemblies of God, au sa mani lesu tale Wesele. Au dau tu i na CCC, a se Jordan Assembly, Valekau, na Rewa Hotel, Kamakawa. Na vale vei kemuni na youth. O, na vakavinavinaka ra cakava na youth mai Saru. Dua na ka na vakavinavinaka. Ratou marau na italatala qase. Keitou veitalanoa tiko italatala Jerry. Ka tiko italatala Jerry, isa talatala. Na ka qo eda dau cakava tu mai ni da se cauravou, na vakavinavinaka. Sa vaka mai yali qo. Qai lai kuretaka na youth qo, vakabibi ratou mai Cautata. Na vale vei kemudou na gone ni Cautata. Ena koro ni Kalou, e. Dua na ka na vakavinavinaka ratou cakava. Sa kure na vanua ya. Na vakavinavinakataka tiko na Turaga. Tukuna tiko o Joni na kana vata ni vakawati ni Lami. Sega ni laurai tale e dua na ka. Na isulu ga. Na isulu ga ena laurai. Na isulu na nomu bula. Nona pattern na Kalou. Tukuna tiko o Tevita na gauna sa yanova kina o koya vei Solomoni, tukuna o koya, Solomoni, iko mo na tara na vale qo according to God's pattern. Iko na tara according to your wisdom? No. According to God's pattern. Sega vakadua ni dua na tiki ni vatu e cigimaka me sivita o Solomoni mai na ka e biuta na Kalou vei Tevita. Na tara ni vale ni soro ya e sega ni rogo e dua na tisili. Baleta e vatu. Era kau ga mai vaqo qai cigi ga, sa shape-taki donu sara tu ga. Na gauna me sa curumi kina na vale ni soro, me ra qai suka yani na bete, na nodra isulu vakabete, me ra lai qarava na vakacabo isoro. Sega ni dua e curu rawa i loma ni sa lutu tu na iserau ni Kalou. A vakatokai tiko the Shekinah glory. The Shekinah glory, the only glory that comes from the mercy seat of God. Ra dadabe ga na bete, na ka e dodonu me ra lai cakava, sa lutu na iserau ni Kalou, the glory, The smoke that envelope the glory of God. Era dadawa ga i kea, sega ni dua na ka tale qai ra cakava rawa. Baleta era sa lako ga ena nona pattern na Kalou. Ni raici au mai, yabaki qo na sega ni o oca, sega ni o na struggle na levu ni masu. Se bera ni o masu, na Kalou sa na sotavi iko. Se bera ni o kerekere, na Kalou sa cakava. Just go according to the pattern. Cula tiko nomu isulu. Cula nomu isulu. O Paula e vakamamasu, dou vakaisulu ena Turaga o Jisu Karisito. Na inaki ni noqu a kerea kina meda mai sota na WM kei na Men's, baleta keda qo da kauta tiko na ilakolako oqo. Ira na luveda ra muri keda tiko mai na youth, na Sunday school. Au sa raica ni sa vaka lai kama totolo na buka ni Yalo Tabu ni Kalou ki na nodra bula na youth, Sunday school. Sega ni dodonu me vaka oya, dodonu meda na liu tiko keda. Ia na yabaki qo sa na dua na yabaki ena sarava kina o vuravura, sarava tale ga kina o Setani na totoka ni Kalou ena nomu bula, nomu matavuvale. Se bera ni cava na vula o Janueri, tekivu rawa na Kalou ki na noda bula. Ke o vakila ni o dau pretending tu mai. Dua na gauna au sa lai vakaitavi Ovalau. Sa balavu sara na sokalou, baleta levu na meke. Ka levu na tiko sa voleka tiko na rua. Raica ni sa na cici mai na altar. Raica dua na bunigone sa lave tu na ligana. Haleluya, haleluya. Qai sa via kana tiko na makubuna ni sa lala na ketena. Sa oti tiko na rua. Na makubuna sa mai dre tiko na vinivo ni buna. Tagi, me via kana. Na haleluya, haleluya. A lutu so vakamalua na ligana na bunigone qoka. I daliga i makubuna. Qai vakitaka cake. Titeke sara ga vei vinaka o makubuna. Biuti koya sobu tale ira. O koya e ligana tale. Haleluya. Sega, e sega ni haleluya. E a na haliliwa. No pretending. No pretending. Au vunau tiko ga qo vei au. Au kila na Kalou e vosa tiko vei au. Au sega ni via kaya ni sega, keda kece eda kila. Meda dau via vakaraitaki keda tiko ni da vinaka. Totoka tiko na draki. Yabaki qoka, na blessing se bera vakadua ni o sotava, o na sotava na loma ni yabaki qo. Katuba kece tatasogosogo tu mai, ena tadola ena loma ni yabaki qo. Na promotion o diva tiko, koya na sivita na ka o gadreva. Lako i valagi, o sa na rawarawa. Nodra bula na luvemu, era na cavu isausau ena vuli. Kemuni na vakarorogo mai valagi. O ena yabaki vinaka na yabaki qoka. 2024. Sa na vakamalumalumutaki na cakacaka ni butobuto. Na lesu nikua, Kalou ena impart-taka vei iko e dua na kaukauwa vou. Lako nikua mo raica o koya na Kalou, na Laioni na yavusa i Juta. Sa bera vakadua ni druka ena dua na gauna. Sa tagi tiko o Joni ena iVakatakila ni sa sega ni cecega rawa na drega. E dua na tamata sa tagi o koya, isa, au na qai raica vakacava na revelation ko e vunitaki tiko oqo? E kaya ga na agilosi vei koya, kua ni tagi Joni. Se gumatua tiko ga na Laioni na yavusa o Juta. Na ka kece o nanuma ni na sega ni rawa, se gumatua tiko ga na Laioni na yavusa o Juta. Ia ni via sarava o Joni na gumatua ya, qai kaya vaqo na Kalou, na agilosi vei koya, iko mo lako cake ga mai ke. Ena qai vakatakilai vei iko na ka e sega tu ni laurai. Rua na kena vakadewa vavalagi. Come up here and I will show you the things to come. Dua tale totoka, just come up higher and I will show you the things to come. Kena ibalebale, nikua, you have to rise up to another level of intimacy with God. Na nomu ka ga mo mai cakava nikua, biuta na level o tiko kina, rise up to another level of intimacy. Na Kalou, He will show you the things to come. Ka vivinaka na vakaraitaka vei iko. Iko sa kila tiko na level o a lako tiko mai kina. Sa ika21 ni siga nikua, sa yabaki vou. Au wasea tiko vei Radini dua na mataka lailai na noqu masumasu, qai dua na ka na powerful ni yatuvosa e cavuta na Kalou vei Josua, vaqo o koya: My servant Moses is dead. You have to cross over the Jordan, you and the Israelites. Josua, sa sega ni gauna ni tagicaki Mosese, o koya sa mate. Vakacava na levu ni nomu tagi, i Josua, o koya sa mate. Ko mo sa na takoso me na lai tovolei na sucu kei na oni. Sega ni tiko i tai qo, Josua, na sucu kei na oni. Me na takosovi rawa na Joritani, e tiko mai tai ya. 2023 is dead. The battles you are going through, every trials of your life, circumstances is dead. You have to cross over the Jordan. You have to rise up. God will restore back to you what the devil stolen from your life. Today is the day. E na ka e kauti keda tiko mai kina na Kalou. Mo na toso na yabaki qo, sa sega ni toso vaka na yabaki sa oti. Cauravou, goneyalewa, WM, na vanua cava o lako mai kina, Kalou na laveti iko cake. Na system nei Setani sa destruct-taka vakadua na Kalou. O na naba 24, eratou lako sara ga mai na qase. 24, kei ratou na ka bula. Ko era matadratou gona ka ratou lai wase vaka kina ratou na Isireli. E dua vaka na mata ni lione, dua vaka na mata ni tamata, dua vaka na mata ni luve ni bulumakau, dua vaka na mata ni ikeli. Ko ratou cavuta kece na kosipeli e lewe va. Levu tale tu na ka e rawa ni da na vakadewataka ena yakavi mada ga ni siga nikua. Kila, so na mate lelevu e veitauvi tiko vei kemuni na tiko na loma ni vale qo. Mate lelevu sara ga. Mate ni suka, tubu ni dra, ciqoca, mate ni batabata, leukemia, cancer ni dra, leqa tiko na kidney, cancer ni sucu, cancer ni kato ni gone. Iko sa lako donu mai. Kila, na vale ni bula levu duadua mai lomalagi kei vuravura sa tiko na loma ni vale qo. Turaga o Jisu Karisito. Dua na sere levu ni lotu e sere vata tiko na sere ya. Sa lako tu na vuniwai, o Jisu na yacana. Na vu ni nona lako mai me caka na ka mana. Koya basika ga mai me mai cakava na miracle ki na nomu bula ena yakavi edaidai. Vanua cava o dabe tiko kina, dolava tiko na yalomu. Namaka na ka ena cakava na Kalou vei iko ena yakavi edaidai. Na tuku ni yalo ena tekivu sara ga ena bogi nikua. Yavavala ni matavuvale, Kalou ena vakavinakataka na matavuvale. Ira na gone sa ra sega tiko ni vakarorogo, na yalodra kece ya e nona na Kalou. Ena veisautaka na yalodra na Turaga. Na ka ga mo cakava nikua, you have to rise up to another level. Au lesu ga ki vei iratou na lewe tolu ya. Mesake, Setareki kei Apeteniko. Ratou sa rogoca oti ni sa tukuni. Na gauna e rogo kina na bitu ni vakatagi, tamata taucoko sa cuva. Qai ra rai yani vaqo, ni ratou sega mada ga ni vakaraitaka vakalailai e dua na sign ni vakarokoroko. Ratou qai cici vua na tui, era na dauveibeitaki. Ratou na lewe tolu qo ratou sega ni via cuva. Ia na tui sa raica koya na kedratou yaga. Sa keu biuta ratou na loma ni lovo ni bukawaqa. Sa na maumau na vuku e tiko vei iratou qo. Saga mada ga mo vakabulai iratou. De rairai dou a sega beka ni rogoca. Ni qai dou rogoca tale na rogo ni bitu ni vakatagi, dou cuva. Eratou kaya vei Nepukanesa, keitou sa rogoca, keitou sa na bese ga ni cuva se vakarokoroko ki na nomu Kalou. Na veidredre kece eda curuma, koya e vinakata ga o koya mo cuva ki na dredre ya. Kaya vaqo ko Setani vei Jisu ena Luke wase 2, raica na iukuuku kei vuravura. Au na solia vei iko kevaka o cuva vei au. Kemuni sa rogoca oti na italanoa au talanoataka tiko na gauna se qai tekivu kina na isoqosoqo lotu. Totolo sara na toso ni soqosoqo lotu. Ra tamata qaqa o ira era kacivi ira na Kalou me ra mai tekivuna na ilakolako ya. E sega ni via kauwaitaki ira, era sa kauwaitaka ga na toso ni Kalou. Na lewe totolo ni toso keitou sa lai raica na Lilac Theatre, nodatou headquarter tiko qo. Keitou sa rent kea. 300 na vula. Dua na mataka lailai au sa lai masu toka. Sa kerea vua na Kalou na ilavo. Turaga, sa gadrevi dina na ilavo. Sega tu ni namaki mai, mai dua na isukusuku lotu. E sa beka ga tu na tiko na talatala mai Namadi. Money answers everything. Turaga na ilavo. Qai vosa e yaloqu na Turaga, dua na tamata vakarorogo mai qori, tamata dau vakatevoro. Oti sara tu na noqu vakaemeni, sa duri tu na turaga ni valagi qo, tukuna o koya, iko vaqara ilavo tiko? Io. Au na solia vei iko $1.9 million. Noqu vakasama qai cici. Ijipita. Turaga, mai Ijipita era qaravi kalou matakau tu ga, nodra koula ga soli vei ira nomuni tamata na Isireli. Ni sa vosoti vei au, o koya dau qaravi tevoro. Nona ilavo ga Turaga, nona ilavo. E toso kina isoqosoqo. Qai vosa e yaloqu na Turaga, na ka e cakava o Eparama, na gauna e kauta kina na nona ikatini vei Melikiseteki. Qai kau lako mai o tui Sotoma kei Komora, kauta mai e dua na ibinibini yau. Qai kaya vaqo o Eparama, au na sega mada ga ni tara vei iko e dua na wa ni vava, de o nanuma o vakalougatataki au. Sega mada ga ni dua na wa ni vava, na ka beci duadua vei ira na tokaloloma. Na ka beci duadua ya sega ni via tara. Baleta kila o koya ni tiko ena ivurevure ni nona bula. Kalou. Na gauna sa vosa kina e yaloqu, tukuna vua na Turaga, lako tani. Mo sega ni tara dua na ilavo. E sega ni o dinau, soli wale. Au kaya, kua ni vakalesuya noqu gauna, lako tani. Au na sega ni tara e dua na sede. Keu ciqoma ya, sa sega ni caka tiko na soqoni ena bogi edaidai. O yali o yau, yali na isoqosoqo lotu. Na Kalou via raica o cei e cecere, na ilavo ya se na Kalou. Kaya tiko na bose ni talatala qase, siga Tusiti, sega ni dua na gifts ena sivita na presence ni Kalou. Se mani masulaka dua na mataboko e rai, cici na lokiloki, rogo na didivara, se mani vakacava na nona vakayagataki iko na Kalou, na gifts kece ya sega ni rawa ni sivia na presence ni Kalou. Au vakavinavinakataka na Lilac sa saumi oti. Sa rabailevu sara na isoqosoqo lotu. Ke laurai na value ni ka sa tu ena loma ni soqosoqo lotu, sa vica sagavulu na milioni. Everything starts with a decision. Decision is something. Decision determines your circumstances. Decision determines your destiny. Na cava mada o curuma tiko? Biuta nikua e dua na vakatulewa. Na Kalou sa biuta mai vei au me caka na soqoni qo, meu mai inform-taki iko ga ni sa distract-taka kece o koya na system ni Setani. Iko na lako qo sa na lako na qaqa. Sa raica tiko, kila o Setani, kemuni na vakarorogo tiko mai valagi. Na fail ni kidney, na fail ni uto, na tubu ni dra, na leqa ni mata, leqa ni sui, sa na fail kece na yabaki qo. Na ka ga o cakava iko, lako mai na nona system na Kalou, nona pattern na Kalou. Dou lako cake mai na worship team. Vinaka vakalevu na lako mai. Saulevu na vinaka. Kemudou na lako mai Naitasiri. Kemudou na lako sara mai Dawasamu, mai Korovou, Serua, Namosi, Kadavu. Lako beka mai Lomaiviti. Kemuni na veiyasai Suva, Nausori, Rewa. E saulevu na nomuni lako mai nikua. Na saulevu qori e sega, ena onotaka na Kalou me ra release-taka vei iko nikua e dua na power me vakamilionitaki, lako lesu mai kina na ka o vakayagataka nomu lako mai ena siga nikua. Yabaki qo na yabaki ni veivakalougatataki. Yabaki eda na sarava kina na Kalou. Tucake vata kece ena yakavi ni siga edaidai. Vanua cava o duri tu kina? Tukuna na Kalou, tu ena sala vakarai, taroga na ilakolako makawa. Rawa ni o taroga na ilakolako makawa. Rawa ni o raica na yabaki sa oti, na cava e yaco kina, na cava o curuma, na cava e mosi, na cava e sega ni rawa. Tukuna na Kalou, raica ga na sala sa vinaka. Lako kina, o na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Io, ke o vaqara na sala vinaka, na Jemesa 1:17, veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake vua na Tama ni rarama. Sega vua na veivukiyaki, se laurai vua e dua na iyaloyalo ni veigoleyaki. Au lako tiko mai nikua ena vu ni Kalou. Koya talai au tiko mai. Au raica tiko e dua na parcel e vakarautaka tu na Turaga kei na tamata yadudua. Dua na tamata e dua na parcel. Parcel oqo e tiko i loma power, the wealth, the breakthrough, and the blessings. Na gauna ga ratou sa lako mai kina na lewe tolu oqo mai na loma ni lovo, sega ni dua vei iratou e via vosa vei Nepukanesa. Nepukanesa ga sa confess me vakacerecerei, me vakalagilagi na Kalou i Mesake, Setareki, Apeteniko. Koya e vosa vakacacataka na nona vale na caka mai benubenu ena vakamai bulabula ena bukawaqa. Koya ga e tukuna me ra cuva kina matakau. Se duri tu ga na matakau ya, sa cuva o koya vua na Kalou. Kena ibalebale sega ni nomu itavi mo raica me kavoro na matakau, se me mate na tevoro, se mavoa o koya e vakalolomataki iko. Iko na ka ga mo raica, e cuva o Nepukanesa. Setani e surrender ki na nomu bula. Na cava o duri kina, vakanamata vua na Kalou. Laga vei keda e dua na sere. Au raica tiko na Shekinah glory ena mata ni altar qo. This is the glory comes direct from the mercy seat of God. You can come with a spirit of expectation. Is going to happen to you. Sa na lako tani vakadua na ka e vakatotogana tu mai na nomu bula. Vinaka Jisu. New day. Vinaka Turaga. Jesus of Nazareth is passing this way. Something good, something good is going to happen to you. Happen to you. Come to Jesus. Come with a spirit of expectation, expecting healing, expecting financial breakthrough, expecting promotion, new job, open doors. Ke o tiko ga mai cake, tu cake tu ga i keri. Namaka ga na ka ena cakava na Kalou. Aleluya. Aleluya. Something good is going to happen to you. Happen to you. Come with a spirit of expectation. Come and receive. Aleluya. Kemuni na vakarorogo mai valagi, ko sa i Viti cava, Kalou ena sotavi iko ena yakavi edaidai. Oh, Jesus of Nazareth is passing this way. Vakanamata vua na Kalou. Vakanamata vua na Kalou. Au sa raica na iserau ni Kalou ni sa tekivu. Na iserau ni Kalou e rau dau lako vata kei na yameyame ni bukawaqa ni Kalou. In your presence. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa raica na yameyame ni buka ni Yalo Tabu. Sa tekivu me lulutu ena bogi edaidai. Vakama, vakarusa na ka e dodonu me vakarusai. A tekivu tara cake tale na bula. O, mo ni laveti na Kalou. Ciqoma na kalougata mai vua na Kalou. Receive. Receive your healing. Receive your financial breakthrough. Receive your new beginning. Receive your spiritual breakthrough. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Keimami kalougata ni keimami tiko ena dua na loma ni bai dina. Keimami kalougata ni keimami tiko ena dua na loma ni bai se bera vakadua ni bau veisau. E dua na loma ni bai e control-taki tu kina o vuravura. Dua na loma ni bai o ni kena Kalou ga na neimami Kalou. Dua na loma ni bai Turaga, e kaya o Tevita ni vinaka, dua na siga na nomuni loma ni bai. E ca e 1000 na siga na veitikina tani. Duidui na ka keimami colata tiko mai. Duidui na ka keimami dui valuta tiko. Nikua Turaga sa mai oti na ivalu keimami sa qaqa. Keimami sa mai kauta lesu na ka keimami vakasaqara. Sa kau lesu na bula. Sa yali vakadua na tauvimate. Sa kau lesu na vutuniyau. Sa oti na dravudravua. Sa kau lesu na taucoko ni matavuvale. Sa oti na yavavala. Sa kau lesu Turaga na vakayalo vakaidina ni bula vata kei kemuni. Sa oti Turaga na vakatataro, vakataratara ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena bogi edaidai. Vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Laveti ira me ra idewadewa ni nomuni veilaveti. Dolava vei ira na katuba me ra kaya e dina. Katuba ni dolava e sega ni dua na tamata na sogota. O ira na valuta tiko na ivalu Turaga era sa qaqa ena ivalu era valuta tiko. Ni sa kacivi ira edaidai ena nomuni serau na Kalou. Vakalougatataka na nodra cakacaka. Laveta cake na nodra itutu vakacakacaka. Dolava tiko na lomalagi. Vakalougatataki ira kei na nodra kawa. Me ra vuli, me ra tamata yaco. Me ra vakoroi cakacaka vinaka. Me ra tukuna ni ka dina na nomuni loma ni bai. Keimami masu tiko na vakavinavinaka. Keimami sa lako mai ena druka, keimami sa lesu ena qaqa. Keimami lako mai na lala, keimami sa lesu ena sinai. Keimami lako mai na vakatikina, keimami sa lesu ena taucoko. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Ena yaca e dua bau, yaca ni qaqa. Yaca i Jisu Karisito na iVakabula dina. Dau loloma duadua ga. Amen. Dua na sere ni vakavinavinaka. Rawa ni dabe sobu tale. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na off tiko na live. Na qai on tale na gauna ni vunau. Au na qai